lupa subscribe ya. Makasih. Kamu ingat gak janji kita dulu? Janji yang selalu aku ingkari. Kamu ingat juga gak pesan yang pernah aku kasih? Pesan yang selalu kau abaikan. Itu hanya monolog singkat sebagai pembuka goresan penaku untuk cerita tentang kamu. Kisah kita bukan kebetulan, tapi hanya spontanitas alam yang perlahan sanggup mempersingkat waktu. Yang mana pertemanan masa kecil kita adalah kebahagiaan alami yang terasa hambar. Seakan takdir tak puas yang mempertemukan kita kembali hingga kini. Tak siap ragaku pada dejavu telanjang mata, hingga perasaan ini tumbuh saat melihatmu kembali di beda masa. Mungkin aku memang tidak pintar dalam hal apapun. Bagiku pun sulit buatmu bangga akan diri ini. Hingga terang redupnya suatu hubungan seakan permainan. Meski tak ada niatan batin akan senyum jahat pada hubungan yang tidak serius. Ini hanya kesalahanku yang menjadi pengingkar janji secara berkala, yang menjadi pembual bodoh secara berulang. Hingga ribuan jurang yang kita rasakan masih sama seperti sebelumnya. Bahkan ini tidak mematahkan kita untuk tetap terus belajar. Membuat semua terlihat biasa saja meski hatimu bukan milikku lagi. Memang terlihat aneh dari segi apapun. Tapi kedewasaanmu seakan membalas cibiran mereka yang salah memahami akan arti kata mantan. Senang memiliki orang sepertimu. Dan aku bersyukur akan satu hal yang menjembatani interaksi kita hingga saat ini. Yang menjadi alasan untuk apa kita masih bersama. Sama sekali tidak membuatku bosan. Bahkan ini menjadi persahabatan sehat yang tidak takut akan rasa sakit. Yang seakan menggurui kita akan asiknya merajut masa depan dengan kebersamaan. Semua menjadi sebuah pelajaran dan suasana baru. Terlepas dari apa anggapanmu akan diriku saat ini. Dan juga kebebasan perasaanmu untuk tidak harus memaafkanku. Masih bisa melihatmu saja itu sudah cukup. Karena semua membuatku sadar akan sulitnya untuk menjadi seperti apa yang kamu mau. Hingga yang ada saat ini adalah sisa perjuangan yang masih sanggup membantu untuk gapai mimpi yang pernah aku ucapkan. Tak ada harapan apapun selain tidak ingin menyanyiakan lagi hubungan kita. Yang saat ini membebaskan pandanganmu akan anggapan apa yang kau sematkan padaku. Maaf jika aku mengganggu hari-harimu. Dan jika mereka bertanya siapa dirimu untuk aku hanya berbalik tanya. Adakah istilah teman istimewa dalam dunia ini?